Keçken gece rusiyeliler Ukrainağa Qırımdan eki "İskander-M" ballistik raketasını ve 93 uçaq uçurmasını uçurdı, olardan 62-si Ukrainağa qarşı arbiy-deñiz qoruvınıñ quvetlerini urdı. Aynı vaqıtta 20 yerde uçuşlar qayd etildi. Kütleviy ücümler em Rusiye territoriyasından, em de vaqtınca işğal etilgen Qırımdan yapıldı. Varşava civarında, Lüblin vilâyetinde, Osina köyünde rus kamikadze uçağına oşağan bir uçaq tüşti ve patladı. İlk malümatlarğa köre, o, Rusiye er kün uçurğan dronlardan Ukrainağa kele bile. Poloniya akimiyeti adiseniñ tafsilâtlarını ögrene. Poloniya baş naziri Donald Tusk Vladimir Putin ve Volodımır Zelenskıy arasındaki muzakerelerniñ Macaristan paytahtında keçirilmesine qarşı çıqtı. Onıñ aytqanına köre, 1994 senesi Budapeşt memorandumı ile bağlanuv Ukraina özek silâsından vazgeçip, Amerika Qoşma Ştatları, Büyük Britaniya ve Rusiyedan topraq bütünligi kefaletlerini aldı, bu yañlış işaret ola. Tusk içtimaiy ağda yazğan edi: Belki de batıl inançlarım bar, amma bu sefer başqa bir yer tapmağa tırışırım. İndistannıñ devlet şirketleri Indian Oil ve Bharat Petroleum qısqa bir teneffüsten soñ Rusiyeniñ Urals markalı cermaynı satın almağa başladı. Bloombergniñ malümatına köre, Rusiye fiyatlarını bir barrel içün bir dollardan eki buçuq dollarğa arttıra, bu ise añlaşmalarnı daa da meraqlı yapa. Hatırlatamız, cenk başlağanından berli Rusiye neftiniñ İndistanğa ihracatı bir fayızdan 42 fayızğa qadar arttı. Almaniya kantsleri Fridrih Merts Vaşingtondaki sammitten soñ Bundesverniñ Ukrainadaki barışıq saqlav missiyasında iştirak etmesine qol tutqanını bildirdi. Amma SDS ortaqları Amerika Qoşma Ştatları da ordu yollasa razı olalar, Tramp ise bunı red ete. Merts Kremlniñ hususan Donbassnen bağlı areketleri qabul etilmeycegini qayd etti, olarnı Amerika Qoşma Ştatlarınıñ Florida ile bağlı faraziy red etüvi ile qıyasladı. Reuters agentligi bildire ki, Qıtay özek silâsını pek tez kenişlete: altı yüzge yaqın silâlı başlığı bar, 350 raketa minası qurula ve yañı yüksek doğrulıqlı qıtaara raketalarnı işlep çıqara. Tahminlerge köre, 2030 senesine qadar Pekinniñ biñden ziyade silâlı başlığı olacaq. Ekspertler, Tayvanğa ücüm etüvde muvafaqiyetsizlik olsa, Qıtay özek silâsını ilk olaraq qullana bile, dep tüşüneler. Reuters, Amerika Qoşma Ştatları Arbiy-deñiz quvetleri deñizde uçaqlarnı sınavdan keçire, dep bildire. İlk teşkerüvler muvafaqiyetsiz olıp çıqtı: qayıqlar qırıldı, bir-birine uruldı ve atta çekiçi devrildi. Buña baqmadan, Amerika Qoşma Ştatları Rusiyeniñ Qara deñiz flotunıñ gemilerini semereli şekilde yoq etken Ukrainanıñ tecribesinden ilham alıp, yañı uçucısız uçaq flotunı qurmağa planlaştıra. Politico malümatına köre, Avropada Donald Trampnıñ barışıq muzakereleri muvafaqiyetsiz ola bilecegine inanalar, amma faydalı ola bileler. Avropa diplomatları qayd eteler ki, Putin añlaşmalardan vazgeçse, bu yañı sanktsiyalar içün delillerni pekitecek ve Ğarpnıñ mevamını quvetleştirecektir. Britaniya ve Frenkistan yüzlernen arbiylerni Ukrainada yerleştirmege azırlanalar, lâkin cebeden uzaqtır. Olarnen beraber tahminen 10 memleketniñ iştirağı baqıla. İştirak etüv NATO ve Amerika Qoşma Ştatları ile muzakere etilecek. Telükesizlik kefaletleriniñ birinci basamağı ukrain arbiyleriniñ azırlığı ve ordu quvetleştirilüvi olmaq kerek. Yarımadada cep telefonları söndürilgen soñ sakinler kütleviy şekilde evde Wi-Fi bağlamağa mecbur oldılar, bu da aileniñ aylıq masraflarını eñ azdan 1000 rublege arttırmaqta. Mağaza ve çarşılarda bank kartları çalışmay, bankomatlar da sıq-sıq çalışmay. Sıñırlavlar sebebinden Qırımnı atta aydavcı turistler terk etmege başladı. İşğalci Krımgazseti şirketi avgust 26-sından sentâbr 1-ne qadar Qurman rayonınıñ 25 köyünde Canköy-Aqmeçit gaz borusınıñ tamir etilmesi sebebinden gaz berilmesini toqtatacaq, dep bildirdi.